The Fire and Rescue Department expect the fire at the Pulau Burung landfill here to be completely extinguished in 2 weeks. Nibong Tebal Fire and Rescue Station Operations Officer Noor Asfariza Mohamad Abdul Kadir said since the fire occurred on Wednesday, January 12, they had only managed to extinguish 7% of the total 80% of the landfill. She said the fire at the landfill involved the surface and at the bottom of the garbage pile, up to 15 to 20 meters deep. She said when met at the landfill here today. Bergantung pada keadaan situasi angin, cuaca dan sekiranya ada hujan, insyaAllah akan lebih cepatlah. Dan sekiranya maintain cuaca masih panas dan angin pun masih kuat, akan berlarutan. Sebab kebakaran ni waktu siang dia alhamdulillah memang terkawal, api pun tak berapa merebak. Tapi untuk waktu malam lebih kurang 12.30 ke atas, api sangat-sangat cepat merebak disebabkan keadaan angin yang kuat. Macam yang selalu start daripada pukul 12.30 ke pukul 4 ke 5 pagi tu memang api menjulang naik balik lah. Sebab udara kan, macam kita tahu untuk basic kebakaran ni ada udara, bahan api atau dengan oksigen dia akan automatik akan naik kan. So yang itulah udara tu yang menyebabkan semakin cepat merebak. Minggu ni insyaAllah kita akan sebab pihak pengurusan PLD ni pun bagi komitmen dah bagi komitmen dia bagi semampu yang boleh. Kita akan cubalah siang dan malam untuk operasi sepenuhnya lah.